Tervist, head Objektiivi fookuse vaatajad. Hiljuti kirjutas Eesti Ajalehtede Liidu tegevjuht Mart Raudsaar artikli, mida arvata erakondade uudisportaalidest, millele omakorda vastas ERR-i arvamusküljel ka meie portaali peatoimetaja Veiko Vihuri. Meil Objektiivis on igati hea arvata erakondade portaalides, sest meie ei kuulu mitte ühelegi erakonnale, me oleme täiesti kodaniku ühenduse portaal. Jah, esimene asi, mida tõesti peab ütlema, on see, et eks teatav tõetera on Mart Raudsaare kriitikas kindlasti olemas ja sellel me peatame ka lähemalt, seda ei saa eitada. Lihtsalt, mis selle artikli puhul ühtlasi silma jäi enne kõike Veiko Vihurile pärast seda ka meile, eks, on see, et kui nii-öelda peavoolumeedia või vanameedia eestkõneleja kritiseerib partei meediat teatud probleemide osas, mis tegelikult iseloomustavad ka vanameediat ennast. Ja see jääb siis nagu tähelepanu võtta, et ühel poolt sa märkad pindu teise silmas, aga palki enda silmas kas ei märka või lihtsalt sihilikult jätad sellest rääkimata. Aga muidugi on õige, et tähele tuleb panna ka seda, et Objektiiv on põhimõtteliselt täiesti erinev portaal kui partei meedia. Ja me kindlasti ei reageeri sellele artiklile, sellepärast just kui meie tunneksime ennast sellest puudutatuna, pigem vastupidi, püüame tähelepanu juhtida endale probleemidele, millest Raudsaar ise ei räägi. No tõepoolest, erakonna portaale on viimasel ajal tekkinud kui seeni pärast vihma, nimelt Isamaa alustas portaaliga Eesti uudised ja siis Vabaerakond portaaliga Vaba uudised. Enne seda oli juba Uued uudised EKRE portaal ja vahepeal oleme siis sündinud ka meie. Ja loomulikult nii Vabaerakonna kui Isamaa portaalid sündisid selgelt paljuski inspireerituna Objektiivist ja uutest uudistest. See on suhteliselt selge. Aga Raudsaare kriitikast rääkides, siis ma tsiteeriksin siin ühte kohta, millega võib täiesti nõustuda. Siteerin, mis tahes erakonna uudiste portaal ei saa pakkuda sõltumatut platformi, sest selle olemuslik ülesanne on vahendada teatud erakonna maailma vaadet. No selle lausega ilmselt võime olla täiesti nõus, ütleme nii, et mitte ainult maailmavaadet ei pea see portaal vahendama, vaid see portaal peab vahendama ka selle erakonna huve Eesti poliitilisel maastikul. Ja see on muidugi oluline tähelepanek ja saab üksnes nõustuda, loomulikult. Ja ma isegi rõhutaksin mitte niivõrd maailma vaadet, sest ega seal ei tegelete niivõrd maailma vaate selgitamisega. Seal tegeletakse ikkagi partei huvide esindamisega, seal, et lasta kõlada nendel seisukohtadel, mis edendavad partei huve konkreetsel ajatkel, et see on igati loomulik ja arusaadav. Ja nii see ongi. Ja tõepoolest sellises olukorras ei saa rääkida sellest meediumist kui avaliku huviteenistuses olevast ja avatud sõltumatust platformist. See on tõsi. Aga nagu juba ma ennemgi osutasin, nüüd ongi peamine küsimus selles, et kas näiteks Eesti Ekspressist, Eesti Päevalehest, Postimehest, Delfist, ERRist saab rääkida kui avaliku huvi esindavast ja avatud sõltumatus platformist. No minu vähemõtteline vastus on kindlasti see, et ei saa. Aga ma korraks veel hüppan tagasi nende erakonna portaalide juurde. Sa ütlesid, et ilmselt on inspireeritud nii Vabauudiste kui ka siis Eesti uudiste, ehk siis vastavalt Vabaerakonna ja Isamaa portaalide tekkimine uutest uudistest, ehk EKRE portaalist ja Objektiivist, ehk meie portaalist. No üks asi, mida minu mõelest asub siin juures öelda, on ka see, et nad näivad elavad just kui illusioonis, et neil ei ole võimalust oma ideid kommunikeerida avalikusele, kui need see võimalus oleks, et küll nad siis ikka räägiksid ja küll siis ikkagi inimesed saaksid aru, mida nad kõik tahavad teha ja kui väga on mõistlik nende poolt hääletada ja edasi. Aga kui me vaatame nüüd neid portaale, ma olen tegelikult mitu korda vaadanud, läinud sinna portaali ja vaadanud, mida seal siis kirjutatakse, on seal siis midagi huvitavad ka või, siis noh, täiesti mannetu. Eks küsimus ei ole selles, et teil ei ole platformi, kust rääkida. Küsimus on selles, et ei ole mitte midagi öelda põhimõtteliselt. Lihtsalt ei ole mitte midagi öelda. Noh, võtan nüüd see Vabaerakond, eks ole. Tulime demokraatiat ja kodaniku ühiskonda ja kõike seda esindama. No võta siis oma portaali ja räägi, eks ole. Tuleb taastada rahva algatuseks. See ei leia sealt ühtegi sellist artiklit, sellepärast, et erakonnas puudub konsensus selles küsimuseks. Osad arvates tuleks, osad arvates ei tuleks, kokkuvõttes midagi seal kirjutada sellest ei saa, sest et noh, ühist arvamust ei ole, eks ole. Ja noh, Isamaa portaaliga on samamoodi, et noh, lihtsalt, et jälle, et mingi keegi esitas Tallinna linna volikogus järjekordse mingisuguse järelpärimise. No palju õnne, noh, et tore, et esitas, eks ole, aga noh, see ei ole mitte midagi sellist, mille kohta me ei saaks lugeda, aga nii mõneski teisest uudiste kanalist. No Isamaa portaal Eesti uudised on tõepoolest vägagi humoorikas selles vallas.
et kui me räägime Isamaast, IRL-ist endisest, siis me räägime ikkagi nii-öelda peavoolu erakonnast, establishmenti erakonnast, kohati ka süvariigi erakonnast, mis esindab kõike seda, mida meile on harjutud esitama Eesti avalikul väljal aastaid ja aastakümneid juba. See on nii-öelda ametlik diskursus ja öelda, et Eesti uudised toob midagi uut juurde sellesse ametliku diskursusesse, mida me loeme päevast päeva hommikust õhtuni 24-7 kuskilt Postimehe juhtkirjadest, EPL-ist ja teistest lehtedest. See on täielik illusioon. Ja nüüd ma tahaksin küsida nagu näiteks Isamaa portaali inimestelt, et mis see lisandväärtus on, mida te nüüd üritate oma portaali kaudu Eesti lugejale ja ka Eesti valijale siis esindada, mida juba ei oleks olemas Postimehes, EPL-is, Ekspressis ja paljudes teistes meediaväljaannetes. See on ju kogu see sama jutt. Jah, võime võtta siit lahti see sama Eesti uudised ja vaadata, mis on viimased uudised. Politsei tabas jaanipühade ajal 150 joobes juhti. See vist teeb... Igalt poolt on see läbi. Erdogan võitis ülekaalukalt Türgi valimised. Jälle saime midagi uut teada või? Inimesed vahendavad, ma ei tea, PNS-i või kellegi pressiteateid lihtsalt. Isamaa, Tallinna ja Harju naisklubid valisid uued juhid. Palju õnne esenesest muidugi. Siis laupäeval ja pühapäeval lehvivad Eestis lipud. Jälle selline üsna murranguline, eks? Uudis. Eesti ühistu kapitalist lahkus 100 asutaja liiget. Justiitsminister otsib lahendusi jämejala psühhiaatri haigla turvalisusprobleemidele. Iseenesest tänulik tegevus. Aga millest on kirjutatud igal pool, et seal need probleemid on. Rahandusminister Toomas Tõniste külastas Rapla maakonda. Ühesõnaga, kui nüüd siis vist Eesti Päevaleht kirjutas sellest, et Isamaa avas oma portaali, Objektiiv sai konkurendi, siis mina ütleks siis, et lubage naerda, et mis mõttes Objektiiv konkurendi sai ühel poolt. Meil on establishmenti erakonna poolt eest veetud ja riiklikult rahastatud partei meedium ja teise poolt meil on selle täiesti parteides sõltumatu, avalikust võimust täiesti sõltumatu kodaniku ühiskonna meedium, mis on rahastatud üksnes eraisikute poolt. Nii et konkurentsist on siin asi väga kaugel, et meie neid küll absoluutselt kõige vähemalgi määral konkurendina ei tunneta. Jaa, tõepoolest, aga Raudsaar osutab ühele teisele probleemile, mis on Eestis vägagi tuntav ja tajutav. Nimelt selle nii nimetatud avalikusele sõltumatu platformi pakkuva avaliku huvi silmas pidava kõike siis nüüd jutumärkides nimetatud meedia tõeline sõltumatus, tõeline iseseisvus ja tõeline maailmavaateline kuuluvus või kuulumatus, eks ju. See on peamine probleem meie avalikul väljal ja meediamaastikul, eks ju. Ja ta eristab selles artiklis kahte erineva traditsiooni. Üks on nii-öelda Vahemere traditsioon ja teine on Ameerika traditsioon. Et Vahemere traditsioon on siis see, kus erinevad väljaanded esindavadki erinevate poliitiliste ja maailmavaateliste suundade vaateid. La Repubblica näiteks Itaalias kogu aeg olnud vasakpoolsete leht. Kõik teavad seda, eks ju. Siin on seal keskel Corriere de la Sera ja siis on seal näiteks põhjas tulevad Il Foglio ja teised, kes on nii-öelda parempoolsete lehed traditsionaalselt kogu aeg olnud. Kõik teavad, mida nad kirjutavad, kõik teavad, millised on nende peamised positsioonid. Ja mina pean sellist lähenemist kõvasti ausamaks, kui seda, mis toimub meil praegu Eesti maastikul, ehk siis see, mida Raudsaar nimetab nii-öelda USA või Ameerika traditsiooniks, kus väliselt ilmutavad kõik võimalikud meediaväljaanded sellist teatavat sõltumatud platformi ja avaliku huve silmas pidavat intentsiooni ja kõike muud, aga tegelikult ei ole nad mitte midagi muud kui lüügempresse, eks ju, ehk siis valetav meedia väga selgelt maailmavaateliselt määratletud meediakontsern, väga selgelt maailmavaateliselt määratletud toimetused ja kõik need toimetused lähevad ainult ühte suunda. See on selline üldine vasakliberaalne fluidum, mida nad siis kõik niimoodi järgivad ja ka Eesti ühiskonnas pidevalt edendavad. Et see on see probleem. Probleem oleks lahendatud
teatavas mõttes, kui just nimelt tulla sellest ameerikalikust võlts vaba meedia ühiskonnast, nüüd selles Vahemere traditsiooni ja üteldagi, et igal erakonnal on oma meedium, igal maailmavaatel on oma meedium, kõik sotsiaaldemokraatidel siiamaani ei ole lehte, aga kõik teavad, et nende leht on Eesti Päevaleht, et ütelda ausalt ära, et Eesti Päevaleht on Eesti sotsiaaldemokraatliku ja vasak internatsionaalse maailmavaate häälekandja, kõik saavad aru, selge, nii, selline ajaleht ja loeme siis seda, eks ju, Postimees, sellise liberaalse reformierakondliku maailmavaate, mis väga paljuski kattub sotsiaaldemokraatide omaga häälekandja. Kõik saavad aru, väga hea, niimoodi objektiiv. Me oleme üks esimesi, kes on teinud just nimelt seda. Me oleme määratlenud ennast traditsionaalse, kristliku, konservatiivse väljaandena. Me oleme see, kes me oleme, me vahendame uudiseid sellisel viisi, me räägime arvamuslugudes sellest ja nendest asjadest, mis peaksid olema kõikidele selgelt. Me oleme oma lipu maha pannud ja öelnud seda, et siin me oleme. Nii. Ja see on väga oluline aspekt, mida kogu selles nii-öelda meedia tsirkuses tähele ei panda. Etendatakse neutraalsust, tegelikult neutraalsed ei olda. Jah, see lõpus oli väga hea kokkuvõte, mida ma just ise mõtlesin sinu juttu praegu kuulates ka, et vahe selle Vahemere mudeli ja Ameerika mudeli vahel on pigem ilmselt selles, et mõlemad on kallutatud, see on ühine osa, aga vahe seisneb selles, et üks vähemalt ei varja seda, teine varjab, eks. Noh, kuigi ma ei tea, palju me selle Ameerika mudelis, kes saame enam rääkida mingisugusest neutraalsuse taotluses, kui me võrdleme näiteks ühel poolt CNN ja teisel poolt Fox News, eks, et siis noh, on selge, et mõlemad on ennast positsioneerinud väga selgelt ühe või teise partei häälekandjaks. Aga nüüd, mis puudutab seda varjatust, tõesti tulles tagasi Eesti konteksti, siis tõesti mina olen nüüd korduvalt küsinud seda, et palun, kas Eesti suuremate meediaväljaannete toimetuste liikmed, ütleme uudiste ja arvamustoimetuste liikmed, nii inkorpor kõik, oleksid valmis täitma ära ühe lihtsa küsimustiku, kus oleks esitatud põhilised küsimused, et tuvastada nende seisukohad ideoloogiliselt eravamates küsimustes. Näiteks, kas pooldate kooseluseaduse vastuvõtmist või mitte? Kas pooldate nii-öelda sooneutraalse abielu kehtestamist? Kas pooldate abordi riikliku rahastamise lõpetamist? Kas pooldate abordi keelustamist? Kas pooldate Eesti kuulumist Euroopa Liitu? Kas pooldate USA sõjaväebaase Eesti territooriumil? Kas pooldate piirivalve taastamist, ütleme, ja kas pooldate Euroopa Liidu immigratsiooni koote, eks ole sellises mahus, nagu need on ette pandud. Ühesõnaga, ütleme kuskil 10-20 sellist tundlikumat küsimust ja nimeliselt iga toimetuse liige vastab, millised on tema seisukohad selles küsimuses. Ehk teisena, mida ma öelda tahan, on see, et räägitakse umbisikuliselt mingisugusest neutraalsusest, samal ajal kui toimetuse ideoloogine pale tuleb ju mitte sellest, kuidas seda on deklareeritud kuskil ametlikes dokumentides, vaid sellest, millised vaateid kannavad toimetuse liikmed. Et meie siin objektiivis koostöös Ühiskonnauuringute instituudiga just vabatahtlikult täitsime ära selle küsimustiku hiljuti, mille nemad viisid läbi Eesti ühiskonnas, et näidata, milline on meie objektiivi toimetuse ideoloogiline maailmavaateline profiil ja kuidas see suhestub siis Eesti populatsiooni keskmisega. Kui me toome nüüd tulemust välja, siis minu poolt oleks väga selge ettepanek ka kõikidele teistele toimetustele. Tehke palun see sama asi ära. Kõik toimetuse liikmed, täitke see küsimustik ära, avaldage see nimeliselt ja avaldage toimetuse keskmine, et oleks näha, milline on siis see teie tegelik ideoloogiline paleus. Ja muidugi, mida me võime ette näha, on see, et need on väga-väga sarnased. Olgu te Postimees või Eesti Päevaleht või Delfi või seal ERR, tegelikult sisuliselt need langevad, ma arvan, 90% osas kokku. Nii et mitte mingisugust maailmavaatelist paljusust me tegelikult ju seal väljal ei näegi, mis omakorda on paljuski põhjuseks sellele, et objektiivile üldse on loodud. Ja kui me nüüd vaatame seda, et mida Raudsa nüüd veel toob selle meedia kriteeriumitene ja kuidas ta ajakirjandust üldse defineerib, no siis siin on juba mainitud, et ta pakub avalikusele sõltumatud platformi ja tegutseb siis avaliku huvi silmas pidades, siis miks on üleüldse tekkinud sellised portaalid nagu Objektiiv ja Uued Uudised, on see, et nendes kahes punktis on ju Eesti meedia olnud märkimisväärselt pime kallutatud, absoluutselt mitte mingisugus sõltumatud platformi pakkuv, avaliku huvi kindlasti mitte silmas pidav, on toiminud kitsa propaganda toruna ühele konkreetsele ideoloogilisele suunale. No, me oleme sellest jahunud siin juba, ma ei tea, vist 5 aastat järgemööda, kuidas kooseluseaduse läbisurumise protsessis Eesti meedia võttis inkorpore sellise nii-öelda kooseluseadust pooldava positsiooni. Juhtkirjade tasandil. Kus olid ükski
nii-öelda siis nüüd selle suure ajakirjanduse, juhtkiri, arvamusartikkel, uuriv artikkel, mõni muu artikkel, mis oleks pakkunud siis tõepoolest nüüd sõltumatud platformi. Teinud näiteks kasva mingi artikli, kus oleks mõlema poole positsioonid arvesse võetud. Plussid ja miinused kaalutud läbi näiteks kooseluseaduse pooldajate ja vastaste argumendid võetud reaalselt ette kogu see palett. Nüüd, mis meil ühiskonnas on. Ei, juhtkirjade tasandil, arvamusartiklite tasandil haamerdati aasta poolteist, kaks haamerdatakse tänagi, tänasegil päeval seda nii-öelda liberaalse ideoloogia baas vundamenti, eks ju. Et see kooseluseadus on see, mis meid viib nüüd siis Euroopasse ja teeb meis suured eurooplased siin, eks ju. Seda on haamerdatud ja seda tehakse üha edasi. Ja nüüd võiks küsida, et kus kohas see maailmavaateline paljusus siin on, kuidas pakutakse avalikusele sõltumatud platform. Kui palju meie arvamusartikleid avaldati Postimehes või ERR-is näiteks sellega teemaga seonduvalt, eks ju? Kui palju meie asju kajastati neutraalses toonis, mitte nii, et oleks öeldud, et umbes nagu ERR-i raadiouudistes ütles Marju Lauristin, rääkis telefoni, kuidas siis inimesed, kes on kogunenud Riigikogu, et tahavad hakata enam-vähem homoseksuaale põletama seal, eks ju? Et kus kohas oli see neutraalsus ka selles kajastuses? No seda ei olnud. Ja mäletad, Aadu Luukase preemia järel järgmisel päeval Postimehes avaldas oma arvamustoimetuse liikme Sigrid Kõivu artikli, mis kandis pealkirja Putini preemia. Ehk kuna Aadu Luukas sihtasutus otsustas anda missiooni preemia meie sihtasutusele, siis tituleeriti Aadu Luukase preemia Putini preemias. Kujutad ette nähaalsust olukorras, kus eks Aadu Luukase fond on teinud nagu, ma tean, üle 10 aasta sellist tööd, et tunnustanud inimesi, kes püüavad nagu mingit missiooni tunnet üles näidata ühiskonnas, eks ole. Ja sa tituleerid selle otsuse pärast, mis sulle ei meeldi, kogu selle fondi tegevuse Putini preemia tegevuseks, eks ole. No lihtsalt täiesti jälk ja häbiväärne. Mitte ainult meie suhtes, vaid kogu selle fondi suhtes üleüldse. Et noh, nii kitsarinnaline. Ja ERR-is, eks järgmisel hommikul või oli see, jah, järgmisel hommikul raadio uudistes, eks ole, keegi seal vabandust väljendi pärast, siis mölises sellest juttu, et noh, näed, et oot palun väga onupoja poliitikat, eks ole, et Aadu Luukas sihtasutuse nõukogu liige Märt Vooglaid, need sokutas preemia, eks ole, Vooglaiu fondile, niimoodi, et oma vennale, niimoodi. Ja oma vennale, niimoodi. Vaat, see on palun ERR-i tase. See on ERR-i tase, eks siis absoluutne fake news, teil pole absoluutselt mitte mingisugus sugulus sidet, eks ju, mehed ei ole võimelised nagu tegema tausta uuringut, ise räägivad mingisugusest soliidsest ajakirjandust. Ja siis, eks ole, öeldakse, et oi, vabandust, me ei teadnud, et ei ole vennaga uuri, siis. See on sinu teheks selle uuriv ajakirjandus, tööta reaalselt ajakirjandusena. Või sealt edasi minna, eks selle vana aasta õhtul, eks selle millised pilaklippe lastakse. Et see näitab, et tegelikult on totaalne, ma ei räägi siin natukene kallutatud, vaid on selline põlglik ja vihkav kallutatus tegelikult, ideoloogiline selline fanatism, mis sealt igal sammul läbi lööb. Aga küsimus muidugi ei ole ju ainult kooseluseaduses, et iljuti kevadel käisin siin Ühiskonnauuringute instituudi poolt korraldatud konverentsil Toompeal ja seal rääkis Õhtulehe endine peatoimetaja Väino Koorberg väga tänuväärselt ja üllatavalt avatud kaartidega meedia kallutatusest. Ja üks koht eriti, mida ma hea meelega tsiteeriksin, et on selle lahti siit, kus Koorberg siis kirjutas sellest, et Euroopa Liiduga liitumise rahva hääletuse eelselt, ja ma tsiteerin, tegelikult ütlen ausalt, Eesti ajakirjandus oli väga suur propagandist täpselt selles leninlikus mõttes. Ütleks, et Eestis nii arvamuskülgedel kui ka tegelikult aruteludes uudiskülgedel see vaade Euroopa Liiduga liitumise vajalikkuse ja otstarbekuse ja kõige selle suhtes oli kõhutunde hinnangul tõesti 80-90% poolt ja 10 vastu, võibolla maksimaalselt 10% vastu. Tsitaadilõpp. Jutt käib siis nüüd kajastusest Eesti meedia uudiste ja arvamuskülgedel. Nii et 80-90% rahvahääletuse eel taoti ühte väravasse, Ja maksimaalselt, ütleb siis 10% anti sõnaga Euroopa Liiduga liitumise vastastel. Nüüd mida iganes keegi arvab sellest, kas Euroopa Liiduga liitumine on õige või vale otsus, eks ole, kas ta oli toona õige või vale otsus, kas ta on seda täna. Fakt on see, et me ei saa rääkida mitte mingisugust neutraalsest ja avatud platformist, seda enam, et Euroopa Liiduga liitumise vastased ja kurtsid pidevalt selle üle, et absoluutne suletus. Et sa võid saata palju tahad neid arvamusartikleid, lihtsalt ei lasta trükki sellepärast, et meedia tegutseb avaliku võimuga täpselt käsi käes ühise eesmärgi nimel. Aga neid kaasuseid on veel ja veel. Võtame kas või hiljutise Rail Balticu kaasuse. Kuidas meedia tervikuna jällegi võttis sellise Rail Balticut soosiva hoiaku. Ja väga paljudes artiklites peale seda, kui Rail Baltic ratifitseeriti ja enne seda tulid inimesed tänavatele Tõnis Mägi ja avalikult Rail Baltic kus
just inimesed, kes on väga head ja suurepärast tööd teinud selle temaatika teadvustamisega Eesti ühiskonnas, välja toonud väga tõsiseid kitsaskohti ja probleeme, neid nimetati. Siis ei kellekski muuks kui Putini ja Venemaa agentideks, tehes täpselt seda sama, mis toimus meiega. Ehk siis suurt osa Eesti tulevikust hoolivaid inimesi lihtsalt sildistati, nii nagu toimus ka meiega, Putini ja Venemaa agentideks. No niimoodi kaudselt, mitte nii otseselt. No kaudselt, aga siiski anti mõista. Kogu aeg, eks ju. Ja see ju viis Valdur Mikita sinnamaani välja, et ta ütles, et kui nimetatakse Eesti maalasi riigi võimu poolt kaudselt, siis nii-öelda Venemaa agentideks, siis ma tsiteerin peast, raksatab riigi võimu muskel sisse niimoodi oma enda aknasse ja lõhub ära selle usalduse, mis üleüldse kodanikel riigi võimu ja ka siis nii nimetatud neljanda võimu, ehk siis ajakirjanduse vastu on. Ja sest minul näiteks peale seda artiklit, mis seob Varro Vooglaidu Vladimir Jakuniniga, ei ole mitte mingisugust usaldust ajakirjanduse vastu, sest ma olen esimeses isikus näinud seda, kuidas lihtsalt luuletatakse kokku täielik valeartikkel. No see selleks. Aga tuleme veel edasi. Näiteks kogu meediakajastus, mida me siin käesoleval kevadel oleme ka rääkinud mitmes fookuse saates, mis igal pool Eesti meedias aset leidis Süüria kaasuse kohta. Kuidas me nägime seda, kuidas Postimees võttis üheselt sellise nii-öelda süvariikliku, globalistliku positsiooni toetades täiesti põhjendamatute uudiste ja arvamuste avaldamisega USA sekkumis Süüriasse, Trumpi sekkumis Süüriasse. Ja oleme siin siteerinud seda Postimehe juhtkirja, kus siis täiesti selge fakti väitena toodi välja see, et Süüria valitsusväed on kasutanud keemia relva ilma igasuguste nii-öelda tõenditeta. See on hea näide, kuidas toimib meedia lihtsalt lüügempressina, kuidas meedia toimib selle ideoloogilise manipulaatorina. Ja kui Rain Kooli eristab nii-öelda alternatiivmeedias siin poolteist aastat tagasi ilmunud artiklis kahte erinevat sellist allhoovust, ühte ta nimetab libauudiste lehekülgedeks ja teiseks teist nimetab ta veendumusmeediaks. No, meie oleme selline klassikaline veendumusmeedia, ilmselt Rain Kooli definitsiooni järgi. Siis võib ütelda väga rahulikult, et tegelikult nii nimetatud peavoolu või vanameedia on ennast korduvalt tõestanud kui täiesti puhta veendumusmeedia. Ei, ära sa ütle, mina ütleksin, et seal see eristus ei kehti küll, sest nad on mõlemat üheaegselt. Jaa, nad on muuses ka seda mõlemat üheaegselt just nimelt, eks ju. Rain Kooli tituleerib oma artikli libauudiste nimetamine alternatiivmeediaks on nagu kutsuks välikäimlat alternatiivrestoraniks. Nes ma parafraseerides ütleksin, et libauudiseid tootva ja veendumusmeediana käituva vanameedia nimetamine kvaliteet ajakirjanduseks. No see on nagu reklaamiks, ma ei tea, mõni esilinna õllekas ennast Michelin tärni restoranina, kogu aeg pidevalt niimoodi. Meil on kokk Prantsusmaalt, aga tegelikult on mingisugune Gerard Depardieu laadi mees seal panni taga, eks ju suits suus ja tossutab friikaid ja vinkusid. Et no, et see on teie reaalsus. Noh, teil ei ole mingeid Michelini tärne, kullakesed. Ja kõik see on ju seda traagilisem, et nende kasutuses on hiiglaslikud ressursid, võrreldes nüüd see objektiiviga, noh vaata ERR-i, näiteks millised ressursid on teie kasutuses, eks? Kui suured toimetused on Postimehel, Delfil, sellise toimetusega saaks teha väga palju, väga väärtuslikku tööd ja teie vilets töö on seda traagilisem, et teil on nii suured ressursid käes selle töö tegemiseks. Aga ma hüppaksin korraks tagasi nende meede väljaannete väidetava sõltumatuse juurde ja sõltumatuse juurde parteidest. Et Raudsaar heidab ka ette partei meediatele selle, et nad on parteide huvide teenistuses. Aga minu küsimuseks nii-öelda vanameedele või peavoolumeedele või sellele nii-öelda tõelisele meedele, nagu nad ennast kutsuvad, on see, et ütled, et olete nii-öelda neljas võim. Eks? Ja samal ajal võim peaks olema läbipaistav. Nüüd, kui te olete parteidest nii sõltumatud ja ei ole ühegi parteide huvide teenistuses, siis minul oleks jällegi väga lihtne palve teile. Kas te saaksite teha sellise asja, et kõik arvamus- ja uudistetoimetuse liikmed deklareeriksid täiesti ausalt ja avalikult, kuidas nad eelmiste riigikogu valimiste puhul hääletasid? Nii. Kas te osalesite hääletamisel? Ei või jah. Kui osalesite, millist erakonda toetasite? Noh, ütleme nii, sellel tasandil.
millise erakonna kandidaati te toetasite. Ja väga huvitav oleks vaadata, kuidas Eesti Päevalehe toimetuses need vastused jagunevad, kuidas Postimehe toimetuses need vastused jagunevad, kuidas ERR-i toimetustes need vastused jagunevad. Mis siin salajast on? Kui te ütlete, et te töötate avalikes huvides, olete avaliku huvi esindajad, siis võiks inimestel olla ka väga selge nägemus sellest, et keda te siis reaalselt toetate või millist erakonda te toetate. Ja noh, mina ei ole kunagi saladust teinud. Viimastel valimistel mina hääletasin EKRE kandidaadi poolt. Tulevastel valimistel ilmselt hääletan ka EKRE kandidaadi poolt. Ütlen kohe ära niimoodi. Et ma arvan, et sul ei ole ka probleemi. Ma olen täiesti veendunud, et teiste objektiivtoimetuse liikmetel ei ole sellega probleemi, sellepärast, et see erakond esindab kõige paremini neid väärtusi ja põhimõtteid, mida meie oluliseks peame praegusel hetkel. Ja olgu siis öeldud, et mina hääletasin ka eelmistel valimistel EKRE kandidaadi poolt. Ja ilmselt hääletan ka tulevastel, tõepoolest. Ja siin on konkreetne eeskuju ERR-i toimetustele, Postimehe toimetustele. Ütelge samamoodi välja, nagu meie seda siin teeme. Mida te varjate nüüd siis? Või mis siis takistab seda? Ja mäletan Ühiskonna Uuringute Instituudi konverentsil, ma pärast seal selle suupiste lauaääres rääkisin Postimehe arvamustoimetuse ühe peamise liikme Marti Aavikuga ja ütlesin, aga võtke teiega Postimehes see sama küsitlus, mida siin täna tutvustati, vastake kõik need küsimused ära. Meie objektiivis oleme ka valmis selle tegema, avaldame mõlemad need tulemused kõikide toimetuse liikmete kohta ja toimetuste kohta üldiselt. Ja tead, mis vastus oli? Vastus oli, et ei no sellist meelsuskontrolli ma nüüd küll ikka ei poolda niimoodi. No mis meelsuskontrolli? No mida sa varjad oma maailmavaatelist positsiooni, eks? Nüüd, ei, me oleme neutraalsed. Te ei ole ju neutraalsed. Ei ole ju neutraalselt. Selles see probleem ongi, et ei ole neutraalselt. Ja see fakt, et sa ei ole valmis seda küsitlust täitma ja avalikustama neid tulemusi, ainult kinnitab seda, mitte ei eita. Aga siin on ka antropoloogiline selline süvatasand, sellepärast, et põhimõtteliselt ei ole võimalik olla neutraalne inimesena. Ei ole olemas sellist asja nagu neutraalsus. Robot peaks olema. Robot peaks olema see. Inimene ei ole võimeline olema neutraalne nendes küsimustes. Ta pole inimene. Ta nagunii valib mingisuguse poole. Ta nagunii teda nagunii tõmbab kellegi juurde. Niimoodi. Nüüd on küsimus see, kuivõrd ausalt me käitame ühiskonnas. Kas me deklareerime seda, kas me ütleme avalikult välja seda, et me jah, me seisame nende ideede eest, nii nagu teevad sootsiid näiteks. Tõepoolest rahvusriik on düstoopia, alkohol kõvad maksud peale, riigi aktsiisid ja kõik võimalikud tulumaksud lakke, et riik saaks inimeste vara ära jagada teistele inimestele. Palun, me oleme selles asja poolt, eks ju, et selles mõttes on igati aus asi, et noh, et me olemegi sellised. Palun, valige siis, kes tahab sotsi valida niimoodi. Et selline teatav maailmavaateline ausus, see puudub. Kui me ka vaatame ühte vanameedia probleemi veel, mida peaaegu kunagi adresseerita, siis rääkides sõltumatust platformist ja avalikust huvist ja kõigest muust, siis on need ei midagi muud kui sellised väga nirud viigilehed, millega üritatakse lihtsalt varjata seda, mis on ju meediakontsernide üks peamine eesmärk. Ja see on kasumi taotlus. Nad on äri ettevõtted. Eesti Meedia ja Ekspress Grupp on äri ettevõtted. Ma ei tea, kas mõned neist on isegi börsil noteeritud. Nii et nende osanikud, nende omanikud tahavad kasumit. See on ju peamine idee. Milleks tehakse seda nii-öelda siis vanameediat ja milleks tehakse suurt ajakirjandust. Ja muuses meie peatoimetaja Veiko Vihuri on ühes artiklis väga lihtsalt ja väga humoorikalt toonud esile selle, et kui me vaatame nüüd seda, kuhu peavoolumeedia oma kasumitaotlusega on läinud, siis vaadates seda, lööme Postimehe lahti või lööme Delfi lahti, siis mis pilt meile sealt vastu vaatab? Meil on seal üks uudis, mingisugune Eesti uudis, mingisugune soliidne arvamuslugu enam vähem, siis mingisugune uurimuslugu ja siis jookseb sinna sisse mis? Siis jookseb sinna sisse näiteks Elu 24. Ja kui me nüüd hakkame sirvima natukene seda uudisvoogu, mis sinna nende artiklite vahele jookseb, artiklitena ka, no siis on huvitav vaadata näiteks, mida Elu 24 meile näiteks täna pakub. Modellimõõtu YouTuber Anita Sibul ootab läbilööki ärimaailma. Poolpaljas supermodell jagab seksikat kaadritagust fotot. Eesti Päris Hilton valmistub pulmadeks. Kreete Paja jagab haruldlast fotot endast ja kallimast. Nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja Veiko Vihuri on öelnud seda, et see on umbes samasugune olukord kui selline soliidne inimene, kellega muidu saab rääkida sügavatest filosoofilistest ja maailmavaatelistest teemadest. Paras jagu näiteks, ma ei tea, Kviina Toomase 4. jumalatõestuse arutelu ajal kuskil soliidses seltskonnas võtab ja hakkab liputama lihtsalt. Eks ju, räägid mehega juttu rahuli, niimoodi, aga see sunnik juba jookseb hõlmad laiali niimoodi kuskil jube jama, eks ju. Oli soliidne inimene, enam ei ole. Ja noh, kui sa vaatan, et seda peavoolumeedia portaali, no siis meie ei suudaks ju kunagi lubada sellist asja. Ja siis võib küsida seda, et
mida te teete, mis asi see selline on üldse, mis solk see selline on, avaliku huvi teenimine, mis asja sõltumatu portaali, mida te üldse teete, et kui ma nüüd küsin siin, ma isegi küsin enam neid suuri ajakirjanduslike ideaalide järgi, ma küsin, mida te üldse teete seal oma selles portaalis, häbi ei ole teil inimesed või? Ja see on tõesti tõsi, et sa muidugi ära unustaga seda, et on avaldatud näiteks artikkel Galerii Raju Ossi Möll, ehk kuidas Austraalia daamid püüdsid Briti naiste vääriliselt pidu panna. Selle ma unustasin ära praegu. Ja, kahjuks, ja, see ka kindlasti väärib. Postimehe toimetuse hinnangul lugejate tähelepanu. Just. Ja tegelikult tõesti see on tegelikult kultuuriline, moraalne probleem, et miks te kohtlete oma lugejaid sellise kõntsana, kellele on vaja sellist asja ette sööta. Räägite endast kui kvaliteet välja andest. Mis asi see on? Ja tõesti sinu küsimus, mis asi see tegelikult on? Sellel puudub igasugune uudisväärtus, sellel ei ole mitte midagi pistmist avaliku huvi teenimisega ja siis taandubki küsimus sellele või arusaam sellele, tegemist on lihtsalt kommertstegevuse instrumentina. Teil on vaja klikke. Te tahate võimalikult palju klikke saada, sellepärast avaldate sellist madalatele instinktidele mängivat kõmu. Ja loodate, et võimalikult paljud inimesed vajutavad selle peale, treenite välja oma ajakirjanike sedasi, et kuidas toota võimalikult palju sellised nupukesi võimalikult intrigeerivate pealkirjadega, pannes sinna võimalikult intrigeeriva pildi veel, et tingimata vajutatakse selle peale. Miks? Sellepärast, et mida rohkem teie asjade peale vajutatakse, seda rohkem sa saate reklaami müüa. Ja siit me jõuame nüüd teise suure probleemini, kui sa võtad lahti Delfi või Postimehe portaali. See, millises mastaabis on see ülekoormatud reklaamidega, on ju täiesti košmaarne. No, täiesti võimatu lugeda põhimõtteliselt, igal pool midagi jookseb, ilgub, pane kolm bännerit kinni kuskilt. Kas see on avalik huvi või? Kas avalik huvi nõuab seda, et te peate meile näkkusurumiseks meelete kogu see reklaame? Ehk teisisõnu käsitlema oma lugejaid reklaami manipulatsiooni objektidena, müüma oma lugejate tähelepanu oma äriklientidele, et nemad saaksid neile oma tooteid pähe määrideks. See tegelikult on manipulatiivne, alustame sellest. Ja teiseks, mida ma öelda tahan, on see, et see viitab ju sügavamale probleemile. Te olete äriühingud, sa alustasid juba sellest, ja äriühing juba definitsioonist tulenevalt ei ole mõeldud avaliku huvi teenimiseks, see on erahuvi teenimiseks, mõeldud kasumi teenimiseks. Äriühingu peamine eesmärk on teenida kasumit omanikele. Nii. Ja see on definitsioonist tulenevalt, mitte avaliku huvi teenimine, vaid erahuvi teenimine. Nüüd, mida võiks siis teha? Tahate, et me võiksime teid tõsiselt võtta avaliku huvi teenijatena. Alustame sellest, et me juba rääkisime, et deklareerige oma need positsioonid, deklareerige oma parteilised seotused valimiste tasandil, aga veelgi enam, vormistage ennast ümber mittetulundusühinguks või sihtasutuseks. Loobuge kasumi taotlusest. Tegutsege üksnes avalikes huvides, eks ole. See ei tähenda, et te või reklaami müüa nii edasi, aga kogu raha, mis te saate, kasutate oma enda tegevuse finanseerimiseks ja mis üle jääb, investeerite sellesse samasse tegevusse, et seda tööd veel paremini teha. Loobuge kasumi taotlusest. Nii. Ja kui te seda teinud ei ole, on minu meelest täiesti võimatu rääkida mingisugusest avaliku huvi teenimisest kommertsmeedia puhul. Ja täiesti valelik on seda pidevalt eitada ja kuidagi, nagu sa ütlesid, viigilehtedega varjata, eks? Et te olete tegelikult lihtsalt äriühingud. Ja on üks probleem, millest samuti ei räägita, millele muuses ka Veiko Vihuri oma artiklis osutab ja mis kooseluseaduse saaga juures tuli väga selgelt välja. Selle saaga vältel isegi tunnistati avalikult. Seda tegi Peeter Rebane kulisside tagune homoseksuaalist niiditõmbaja, et tema on KPMS-i ehk siis suhtekorraldusfirma kaudu ostnud Eesti meediasse kooseluseaduse positiivseid kommunikatsiooni. Ja, et kui palju maksti, ei tea, mis asi seal toimus, eks ju, ei tea, aga fakt on see, et siis KPMS-i kaudu edendati ja toodeti Eesti meediasse kooseluseaduse kommunikatsiooni, positiivset kommunikatsiooni. Ja seda oli väga selgelt näha, kuidas jutupunktid olid nagu ette antud ja erinevad meediumid korrutsid täpselt samu jutupunkti, samu väljendeid, samu formulatsioone, eks, et kogu aeg käisid läbi need samad punktid, et see, noh, need jänese kõrvad paissid sealt väga selgelt. Ja muidugi see on üksikaasus, aga mina olen rääkinud mitme inimesega eriti ühe endise väga kogenud ajakirjanikuga, kes tuli mulle muuses ühes suures poes, ise ligi, ütles tere ja nii me ei olnudki nagu varem näost nagu kohtunud ja pikalt jäime rääkima. Ma mäletan, mul oli veel natuke kiire, et ei saanud nii pikalt rääkida, kui oleks tahtnud, aga ta pikalt rääkis ja pani südamele, et te objektiivis võiksite rohkem tähelepanu pöörata sellele väga tõsisele probleemile, mis seondub asjaluga, et meedia väljaanded on läbi kasvanud suhtekorraldusbüroodega. Väga paljud endised ajakirjanikud on läinud tööle suhtekorraldusbüroodesse, omavad oma endiste kolleegide näol väga head võrgustikku ajakirjandusväljaannetes. Suhtekorraldusbürood ostavad neid mutku üles, sellepärast nad pakuvad neile kolmandiku või rohkemagi võrra suuremat palka. Ja seetõttu ajakirjanike ja suhtekorraldajate vahelised piirid järjest
muutuvad hägusemaks. Sellest annab tunnistust ka see, et ajalehed on hakanud müüma neid nii-öelda sisuturunduslikke artikleid. Väikselt on allkirjas on sisuturundus, pannakse letti mingi artikkel, mis tegelikult ei ole üldse kantud sellisest objektiivsest taotusest, vaid on tegelikult reklaam, lihtsalt artikli näol, eks ole, mida siis sokutavad ka suhtekorralisbüroot sinna. Aga mitte ainult, sellepärast, et poliitikud ja avaliku elu tegelased tellivad suhtekorralisbüroodelt süstemaatiliselt oma enda arvamusartikleid. Et kui te arvate, et näiteks Kaja Kallas või keegi teine on kirjutanud täpselt nende sõnadega, istunud laua taga ja kirjutanud selle artikli. No ma ei väida konkreetselt praegu midagi, aga siiski toon lihtsalt ühe näite, eks ju. Siis on võimalik, et te eksite. On täiesti võimalik, et te eksite, et see artikkel on valmis treitud kuskil suhtekorraldusbüroos maha müüdud teatava summa eest ja Kaja Kallas või keegi teine avaliku elu tegelane esitab selle lihtsalt enda artikli pähe. Inimesed ei arvaks, et me lihtsalt spekuleerime. Mina võin nüüd selle, et mina tean konkreetselt ühte inimest, kes töötas suhtekorraldusbüroose varem ja kes on kirjutanud poliitikutele arvamusartikleid, mis on avaldatud Eesti ajalehtedes. Just. Ja ütles, et see on täiesti standard praktika. Need on kliendid. Nad ütlevad, et ma tahaksin sel teemal artiklit teha. Põhiseisukohad võiksid olla need, et palun kirjutama artikkel valmis. Sa kirjutad valmis, saadad ära, ta vaatab üle, võib-olla natuke kohendab ja saadab ajalehel ära, kus on tema endised kolleegid ees, eks, kellel tal on lihtne neid artikleid sokutada. Ja kui te niipidi nüüd mõtlete selle asja peale, siis mõelge, mida need kujutab endast mõne suurema ajalehe arvamusplatseks. Et kui see avaliku huvi teenimiseks mõeldud ja avatud platformiks mõeldud, siis peaks seal olema aus tõetaotusest lähtuv arutelu. Aga reaalselt on sinna, ma ei tea kui suur osa, aga ilmselt päris märkimisväärne osa artiklitest sokutatud suhtekorraldusbüroode poolt lihtsalt teenuse osutamisena. Ehk keegi ostab teenust ja suhtekorraldusbüroot siis kirjutavad neid artikleid sinna valmis. Näiteks, eks ole, ma ei tea, jällegi ma ei väida konkreetselt midagi, mul ei ole seda infot, ma täitsa avalikult tunnistan, aga näiteks võtame, ma ei tea, Rail Balticu näiteks, eks. Seal on väga märkimisväärne eelarve avalike suhete jaoks ja osa avalike suhetest on teha projektile positiivsed kommunikatsioonid, näidata, kui kasulik see projekt ikka tegelikult on, eks ole. Ja osana sellest ilmselgelt peab olema ka see, et arvamusplatsidel selgitada siis seda. Ja siis tuleb neid artikleid kirjutada, tuleb neid tellida, eks ole, sellepärast, et selleks on nähtud ette raha, see on sinu töö, sa pead seda tegema, eks ole. Ka suhtekorralisbüroos, kellel seda teenust ostetakse. Ja need artiklid tehakse valmis ja need lükatakse ette ja need lähevad käiku, eks. Ja nüüd me võiksimegi küsida, et mis sõltumatusest ja läbipaistvusest ja sellist avaliku huvi teenimisest me sellises olukorras saame rääkida. Meie see vastu võime öelda, et mitte kunagi, mitte ühtegi teksti ei ole objektiivis avaldatud, mis oleks kuskilt suhtekorraldusbüroost või suhtekorraldusbürooga seotud inimeselt tulnud siia üldse. No alustame mitte, sellest, et iga mees kirjutab, ja alustame sellest, et iga mees kirjutab ise oma teksti valmis. See on tema enda nii-öelda südame verega kirjutatud tekst, eks ju. See on tema enda läbi tunnetatud maailma vaade. Mis lähtub tema parimast arusaamisest selle kohta, kuidas asjad on või peaksid olema, eks? Just. Mitte nii, et keegi maksis mulle selle eest, et ma nüüd selline artikli avaliks. Ma küsimus, meie pole pöördutud ja korduvalt. On ju? Toimetusaadressil on tulnud korduvalt kirju, et millistel tingimustel saaks objektiivis avaldada, ütleme, meie poolt mingisuguseid kirjutatud selliseid artikleid, eks ole, sisuturunduslikke asju. Ma olen mäletanud, et me ei tegele sellist asja. Eks me teeme tõeliselt avaliku huvi, mitte ei ole kommertsettevõte. Ja selle teema lõpetuseks peaks vähemalt ütlema seda, et millal te lugesite kas Eesti Ekspressist, Postimehest, Delfist, Eesti Päevalehest mõnda artiklit selle kohta, kuidas piirid ajakirjandus väljaannete ja suhtekorraldusbüroode vahel on hägustunud, kuidas väga paljud meie endised ajakirjanikud on läinud tööle erinevatesse suhtekorraldusbüroodesse, kuidas nad saadavad meile pidevalt materjale avaldamiseks, kuidas see on probleem, eks. Mina küll ei ole lugenud mitte midagi, ma ei tea, sa oled või? Ei ole. Võimalik, et ma ei ole märganud, ma ei tea. Mina ei ole ka lugenud sellist asja. Need on kuuluvad nii-öelda nende teemade hulka Eesti ühiskonnas, mida pühendunud poliitikud ja ajakirjanikud ja kõik teavad, kuidas asi käib. Aga see on nii-öelda hea seltskonna tava, et sellest ei räägita. Täpselt nii nagu ei räägita sellest, et ma ei tea, kuidas näiteks erakonna tagatuba käitub erakonna liikmetega. Eks ju, et see tuleb erakonna tagatubast lihtsalt mingisugune käsk, et hakake nüüd kiiresti näiteks Rail Balticu poolt hääletama. Nagu tuli näiteks peaminister Jüri Rataselt käsk hääletada kooseluseaduse tühistamise vastu Keskerakonna Riigikogu fraktsioonile. Muuses valitsuse liikmelt Riigikogu fraktsioonile. See juba on suhteliselt problemaatiline. Aga need on sellised asjad, millest keegi ei räägi. Need on sellised asjad, mis on nii-öelda nagu hea tava tõttu jäetud puutumata. Ja noh, millest meie just räägime ja mis teeb tegelikult ju objektiivi või annab meile üldse põhjuse eksisteerida siin. Ja mis paneb tõepoolest siis näiteks Eesti uudiste portaali eksisteerimise mõtekuse väga tõsise küsimusmärgi alla, sellepärast, et rahandusministri visiit Raplamaale, jah, noh, aga teate, Eestis on palju olulisemaid teemasid, olge ausad.
Ja see näide, mis sa tõid, on iseenesest väga hea, et kui näiteks EKRE kirjutaks oma fraktsiooni liikmetele ette, et kõik hääletavad nüüd seda moodi ja keegi ei tohi teistmoodi hääletada, siis ma kujutan ette, kuidas need peavoolu meedia väljaanded kohe hakkaksid prõõkama, et oi, kus on ikka näed diktatuur ja niimoodi, et ei austata südametunniste vabaduste saadiku või seda mandaadi, vaba mandaadi printsiipi ja nii edasi. Samas, kui peaminister annab kogu oma fraktsiooni liikmetele, oma partei fraktsiooni liikmetele korralduse hääletada kooseluseaduse tühistamise vastu, see on vaikus. Ei, noh, see oli ikka, et see on progress ja kõik on hästi, eks? Mitte midagi ei ole, nii. Aga ma hüppan korra veel tagasi selle juurde, millest me meie tagasi rääkisime sellest, et ei saa rääkida kommertsmeedia väljaannetest kui avaliku huvi teenijatest olukorras, kus tegemist on kasumit taotlevate äriühingutega. Ja see sõltumatus aspekt on problemaatiline veel vähemalt ühest aspektist, nimelt sellest, et kas keegi kujutaks näiteks ette seda, et Postimees võtaks terava kriitilise tähelepanu alla Eesti ühe kõige suurema ärimagnaadi Margus Linnamäe ärilise tegevuse. Eks vaataks Magnum Medicali tegevust ärimaastikul, mis on suurim ravimi firma Eestis, mis tegutseb, eks, mis kuulub Linnamäele, või Apoteeka apteegi ketti tegevust näiteks või teiste Linnamäele kuuluvate apteekide kettide tegevust. Kriitiliselt ja järjepidevalt hakkaks süvenema sinna uuriks, tooks välja problemaatilise aspekte. Kas keegi kujutab seda ette, Postimees teeks seda olukorras, kus Postimees ise kuulub Margus Linnamäele? Eks? Ei kujuta hästi ette. Ja noh, Eesti Päevale, Eesti Ekspressi puhul samamoodi, ütleme, Hans H. Luige, eks, äriline tegevus, ajakirjanduskonserni omaniku äriline tegevus muudes valdkondades. Hakkate kritiseerima või? Ei kujuta hästi ette. Nii. Ja pole vähemalt näinud, et seda oleks tehtud, eks. Mis näitab seda, et mis avaliku huvi teenimist me räägime, et Eesti kõige suuremad ärimehed, eks, või ühed kõige suurematest ärimehest, kes omavad neid väljaandeid, on täiesti kriitilise tähelepanu alt vabastatud. Miks? Sellepärast, et need teenivad paljuski ka nende enda hera huve. Ja sama kehtib muidugi ka suurimate reklaamiostjate kohta. Mäletan siin mitte kuigi ammu Delfi ajakirjanik Vahur Koorits, kuidas saab ajakirjanikuks nimetada, pöördus meie pooles, et kes olid need kaks suuremat annetajad, kes toetasid objektiivi kampaaniat. Ma ütlesin, et no, mul ei ole midagi lisada sellele, mis me eelmistel aastatel oleme teile selles küsimuses juba vastanud, aga ühtlasi oleks väga tänuväärne, kui teie edastaksite mulle nimekirja Delfi, Eesti Päevalehe, Eesti Ekspressi kõige suurematest reklaamiklientidest. Ehk kes on teie peamised rahastajad? No võt, need vastust ei tulnud kahjuks, eks ole. Mis noh, teisisõnu viitab sellele, et on ka ju nendel väga suured kuldkliendid. Ma ei ütle, et nad kunagi nende suhtes ühtegi kriitilist asja ei avalda, aga ma kardan küll, et seal on väga tõsine surve selleks, et mitte nende vastu nüüd otse laus rünnakule minna, ise kui nad ei ole ka halbu asju, selleks, et me ei saa endale lubada nii suurte reklaamitellijate kaotamisteks. Ja no, ma ütlen, seda juttu saaks pikalt jätkata, aga üpatus tagasi selle saate alguses mainitu juurde, võt need on need probleemid, millest Raudsaar võiks siis rääkida sama hingetõmbega, kui ta kritiseerib parteimeediumid. Jällegi ma ütlen, parteimeediumid kritiseerimises on tera sees, aga see ei saa ju jätta tähelepanuta kõiki neid probleeme samal ajal, mis isele omustavad seda nii-öelda vanameediat, mida nad ise hellitavalt nimetavad selliseks tõeliseks või päris meediaks. Ja kui see lubab, ma lisan veel paar sõna ERR-i kohta ka, millest me ei ole siiamaani üldse rääkinud, aga seal on ka ju väga palju rääkida. Tegemist ei ole kommertsmeediumiga. Aga samal ajal on tegemist otseselt riigi huve esindava meediumiga ja mitte ainult riigi, vaid üleüldse avaliku võimu huve laiemalt Euroopa Liit, NATO, kõik need võimustruktuurideks. Me näeme, et sealt ei tule mitte kunagi, mitte midagi sellist, mis oleks kriitiline avaliku võimu ettevõtmiste suhtes tõesti kriitilise tähtsusega küsimustes. Näiteks ERR mitte kunagi ei võtnud mitte mingisugust teravat kriitilist positsiooni, mitte üheski ma saates kooseluseaduse läbisurumise vastu. Ühemõtteliselt taoti sellesse väravasse, et aidata sellele kaaseks, sest see oli ideoloogiliselt tundlik ja terav oluline küsimus sellel hetkel. Ja ERR-il erinevalt kommertsmeediumitest on just seadusega sätestatud, milliste eesmärkide poole nad peavad püüdlema. Muu hulgas näiteks perekorna keskne ühiskonna korralduseks. Noh, naeru kohteks. Ala tasa panustada sellest, et lammutada abielu tähendust, lammutada perekonna tähendust. Ja ma olen toonud seda näidet, et ERR-is minu teada ei ole jooksnud mitte kunagi, mitte ühtegi sarja, mille keskmes oleks näiteks truus abielus elav palju lapseline perekond. Eks positiivse eeskujuna kõigile ühiskonna liikmetena. Aga kui palju on seal jooksnud igasugused sarju, eks, kus on noh, täpselt vastupidist eeskuju. No, see on otseselt vastuolus selle seadusega kehtestatud eesmärgiga, mis teile on antud, ja ta lihtsalt ei täida seda. Ja noh, ma ei hakka toimetuse liikmete ideoloogilisest kallutatusest rääkima. Jällegi võiks võtta aktuaalse kaamera toimetuse ja paluda vastata nimeliselt küsimus, kes teist ei poolda kooseluseaduse läbisurumist. Palju inimesi seda aate sealteks. Totaalne kallutatus, totaalne ühte jalga käimine selliste võimuringkondade huvidega. Ehk siis teiste sõnadega see sõltumatu platform, avalik huvi, kõik need ajakirjanduse viigilehed on viimaste aastate jooksul pudenenud, nii et vähe ei ole. Ja see on põhjus, miks objektiiv on olemas meie
kordan üle, ei ole mingisugune parteimeedia, me oleme lihtsalt kodaniku ühiskonna meedia, just hiljuti lõpetasime annetuskampaania, kus me oma raha saame, palun teilt, head lugejad ja kuulajad ja vaatajad, et see on peamine allikas, et me võime rahulikult siin istuda, rahulikult kritiseerida, sest me oleme ka väga selgelt deklareerinud oma maailmavaatelist alust ja maailmavaatelist kuuluvust. Aga sellega me käesoleva saate lõpetame ja muuseas tänan kõiki, kes te olete hooaja jooksul Objektiivi Fookuses saadet vaadanud, jälginud, kommenteerinud, kaasa mõelnud. Objektiivi Fookus läheb nüüd väikesele suvepuhkusele koos meie teiste videoproduktsiooni saadetega. Juulikuus puhkame, aga augustis oleme taas tagasi ja eetris. Tänan teid ja soovin ilusat suve!